Exulten, por fin los coros de los ángeles. Exulten las jerarquías del cielo. Y por la victoria del Rey tan glorioso, de las trompetas anuncian la salvación. Pose también la tierra, inunda de tanta caridad. Y que radiante con el fulgor del Rey eterno, se sienta libre del tinieblo que cubría el orbe entero. Alegre también nuestra Madre Iglesia, revestida de luz tan brillante. Resuene este templo las aclamaciones del pueblo. El Señor esté con vosotros. Levantemos el corazón. Demos gracias al Señor. En verdad, es justo y necesario aclamar con nuestras voces y con todo afecto de corazón a Dios invisible, al Padre Todopoderoso y a su único Hijo, nuestro Señor Jesucristo, porque Él ha pagado por nosotros al Eterno Padre la deuda de Adán. Derramado su sangre, canceló el recibo del antiguo pecado. Porque estas son las columnas de fuego y esclareció las tinieblas del pecado. Esta es la noche en que por toda la tierra los que confiesan la fe en Cristo son arrancados de los vicios del mundo y de la oscuridad del pecado, son restituidos a la gracia y son agradecidos a los santos. Esta es la noche en que rotan las paredes de la muerte. Cristo ascendió victorioso del abismo. Qué asombro, beneficio de la voz por nosotros. Qué incomparable ternura y caridad. Para rescatar al esclavo, entregaste al Hijo. Necesario fue el pecado de Adán, que ha sido borrado por la muerte de Cristo. Feliz culpa que mereció tal redentor. Y así esta noche santa, ahuyentan los pecados, lavan las culpas, devuelven la inocencia a los caídos, y la alegría a los tristes. Que no es tan dichoso, en que une el cielo y la tierra, lo humano y lo divino. En esta noche de gracia acepta, Padre Santo, ese sacrificio vespertino y alabanza en el que la Santa Iglesia te ofrece por medio de sus ministros en la solemnidad esta ofrenda de este sello, hecho con cera de ovejas. Te rogamos, Señor, que este sello consagrado a tu nombre arda sin apagarse, para resumir la oscuridad de esta noche y como ofrenda agradable se asocia a las primeras del cielo. El lucero matinal encuentre el viento, es el lucero que no conoce ocaso y es Cristo tu Hijo resucitado, que al salir del sepulcro brilla sereno en el linaje humano, vive y reina glorioso por los siglos de los siglos. Amén. Nos sentamos y escuchamos la palabra de Dios. Oh Dios, crea en mí un corazón puro. Oh Dios, crea en mí un corazón puro. Oh Dios, crea en mí un corazón puro. Renuévame por dentro con espíritu firme. No me arrojes lejos de tu rostro. No me quites tu santo espíritu. Oh Dios, crea en mí un corazón puro. Devuélveme la alegría de tu salvación. Afiánzame con espíritu generoso. Enseñaré a los malvados tus caminos. Los pecadores volverán a ti. Oh Dios, crea en mí un corazón puro. Los sacrificios no te satisfacen. Si te ofreciera un oráculo, no lo querría. Mi sacrificio es un espíritu quebrantado. Un corazón quebrantado y humillado. Tú no lo desprecias. Oh Dios, crea en mí un corazón puro. Oremos. Oh Dios, poder inmutable en nuestro caso. Mira con bondad tu iglesia sacramento en el cual alianza. Según tu eterno designio, lleva a término la obra de la salvación.